esimees Sander Post on ka , kellest on väga raske mööda saada ja kus see oli see suur , suur võit . ja nüüd Sappineni on värav . mängisid lühikeselt nurgalöögi lahti , Sappinen saab vabalt löögile , lööb vasakuga madala palli , see läheb läbi kaitseliini ning Martti Poolak on ju ilmselt ei näe seda palli niivõrd hästi , et viimasel hetkel saab veel käed vahele , aga pall maandub siiski all nurgas ja 1-0 eduseis on tõsi , vaatame korra veel . ei ole kõige tugevam löök , läheb siin Gerdo Juhkami . nüüd Allik oli läbi murdas , aga oli seal Siim Saar vahel ja see olukord jälle , et Obadi ja tuleb siit Rauno Sappinen taas , milline värav , suurepärane , suurepärane kaarpall taha posti , Poolakainen pallini küündi ja 2-0 , tõesti , Rauno Sappinenit kaks suurepärast väravat , vaatame kordusest ka siin , ebaõnnestub see klaarima , saab , Tamm annab ühe puutega söödu ja sealt Sappinen juba lööb ühe puutega ilusa kaarpalli taha posti ja 2-0 on tõsiasi , et ei langenud Florast keegi ansamblist välja , kõik mehed nii keskväljal , kaitses kui ründes mängisid oma koha välja ja 2-0 eduseis selle preemiaks ka , nüüd kuskilt pall alla ja on värav , 3-0 , suurepärane , hea terav pall , madal pall alla ja seal Rauno Allikul ei jää muud üle , kui paarilt meetrit pall võrku suusata ja 3-0 eduseis on tõsiasi , tõesti suurepärane sööt Maksim Gusevilt , vaatame korduses ka , täitsa vabana siin , Oskar Bergneni ei jõua talle , on täitsa positsioonist väljas , pall alla , seal Jääger taas palliga , leiab Prosa , Prosa pöörab hästi , aga lendab pall talle õnnelikult , proovib ka ise ka lööki ja lööb ja on 4-0 , Albert Prosa , pärast pikka põlvevigast üle 7 kuu võtab palli , pall lendab mehele õnnelikult , pikalt mõtlemata , teeb ühe puute veel ja 18 meetrit , suurepärane löök alla nurka , Martti Poolakainen on võimetu , ja 4-0 on tõsiasi , vaatame veel , hästi võtab selle palli omaks ja kaare peal kõlab ka Grigori Ošomkovi lõpuvile . et jah , teine minut on isegi ei tule seda välja lööki , et Grigori Ošomkovi lõpuvile lõpetab selle mängu siin Viljandis , Flora 4-0 võit on tõsiasi ja